Arkadaşlar bu videomuzda bir makinamızın Ryzen 5 3500X işlemcili 16 GB RAM ve ADATA 500 GB 2.5 inç SSD'si olan makinamıza Samsung NVMe diskimizi takacağız. RAM'imizi 32'ye çıkaracağız ve yeniden sistem kuracağız. Bu performans artışını hep beraber göreceğiz. Hadi gelin başlayalım. Şu anda sökmeye başlıyoruz. Şimdi Rufus'ta hazırladığımız Windows kurulumumuzla makinamızı başlatıyoruz. Diskimizi tek parça yapacağız. Ürün anahtarımızı sonra gireceğiz. Pro sürümünü kuruyoruz. Sözleşmemizi kabul edip burada diskimizi tek parça yapacağız. İçinden girelim ve kuruluma başlıyoruz.